kaham media rokno. Tini actually norok to saimano chwng last saltam je chwng aro protest khlaibai pore khe chwngno borok arrest khai detain khai oro tubuo. Ase formality boni je ain tongmani abono borok follow ma khaio. Ta borok khai chini mung rok joto nabaikha, nabai yakowi chwngno borok release khai rwnai tabuk sarigo. Hwnkhe tai chwng saimano tini Rajya Sabha o abo table khaijakha. Actually, jekunu bill no age puila table khaikha khe abono minimum 6 to 7 hours abono debate khaina bagwi abono jora rwjago. Debate khaimani pore se, amo pore se voting system o thango. Hwnkhe tabuk jora to chwng kha khaio, chwng to oro tong TV rok nukya, khobor rok bo nukya, chwng kha khaio, tabuk abo debate no choli tongna hinwi. Hwnkha khe aro debate choli juri tongkha hwnkha khe tai jora nangnai kho, hor dupor jora pha nangani abo pass wngno wngya. Hai phano aro pass wng tong wngya ta wng tong, chwng tabuk chini jeta tabuk jora chini sakalaimung chini o je indefinite bond choli thangnai, khwnabo cholinai. Hwnkhe judi no chwng obo hai khe kaham khobor sokphaikha pass wngliya hwnkhe bo chwng call off khainai. Keba chwng nono taka saklaina muchungo, chwng thaching khobor mankha, Chief Minister office o hoite chini oro chithi sokphainai. Chwng je borok bai malaina bagwi, wngkha chini team je Joint Movement Against CAB, Citizenship Amendment Bill, chwng jotono meeting khai, decision nawi, chwng pura pal khai, committee chwng thanai, thamoni yagulo chwng sanai, jeta state government call khaimani bo to chwng chini strike no call off khaimya, aro state government ni thani kuno power kwrwi chini dabi no puron khai rwna bagwi. Aboni bagwi chwng chini Honorable Chief Minister no chwng sanai, jeta chwngno Central Home Minister bai chwngno dialogue khlai rwdi. Jotono dialogue khlai rwna official communication sokphaikha hwnkha khe chwng chini strike no chwng call off khainai. Abono kaisa chini decision. Abono tai takhuk tai bukhuk joto Tripura ni citizen borokno ang ma koio je chini o chobao chini right mantha santini jotono haino hai norok khwna pal khaiwi phaidi. Je jaga norok tongo, je jaga nokni area o protest choli tongo, a jaga no norok phaidi. Tei plus norok violent tangdi, chini borok to chwng violence borok ya, chini borok to chwng belai khe peace no hamjagwi tongnai borok rok, aboni bagwi no chwng hamjagwi no santi khai no chwng chini lorai je chini choba no chwng choba khai thanai. Aboni bagwi jotono ani khulumung ma yapharo tei koimung ma khaio, jeta chwng kuno walai suklai khaiyawi kebono bugo hamya rok hwnyawi chwng kaham khai chini peaceful protest no chwng protest khaina wngthu, tei obo hai kheno protest khai chwng obo hai khe paina wngthu. Tei chwng obono ma sao jeta tini chwng ma sao jaga jaga o kisa misa gothona wngo rok hwnwi khwnao. Hwnkhe abo belai khe dukho nango. Tini tamoni bagwi state government tei police rok, security force rok chwng peaceful andolon khaina thang tini tamoni bagwi tei kaisa section mane wngkha committee rok phai chwngno attack khaina nai. Chwng to bongni against o bo chwng fight khaiya. Chwng wanjwini against o se fight khaiya. Chwng to Citizenship Amendment Bill ni against o se chwng fight khaio. Jeta obono pass wngkha khai chwng jeta tabuk outnumber wngmani chwng teibo outnumber wngnai. Abono se chwng fight khaio. Hwnkhe bono borok tamoni bagwi chwngno attack ma khai. Hwnkhe abono tamoni bagwi police protection rimaya chwngno. Tamoni bagwi chini borok bujakna nang, tamoni bagwi chini borok tanjakna nang. Abono chwng state government no chwng ma sanai, ma saklainai, chwng miya bo chwng condemn khaikha, obo hai gothona wngma rokno, aboni bagwino chwng tini bo haino hai chwng Chief Minister no sanai, abo tamoni bagwi wng, tamoni bagwi chwng peaceful protest khaima jaga chwngno attack khaina nang. Abono twino chwng chini choli thanai. Be khana je same jaga o chwng je khlai tongo, a jaga no wngnai. Same time. Same time, same place rogono chwng khlai. Na abo to tabuk police ni order, borok to sob somoi chwng time rwkha khai aboni se swkang advance borok phai ma tongnai. Karon kwcharo judono kebo phai je kunu mungsa khlai rwphai khe borok kabo sound responsible rwnai. Aboni bagwi borok age ma khainai, hwnkhe bono abo to ekta law and order bongni thani, hwnkhe bongni thani onek somoi rai tongo. Tamo khe buphuru sophuru obo to tabuk laga se chini oro nukya khu, je chwng Agartala khai tongmani borok police rok chwngno kaham khe cooperate khai tongo, tai chwngno bo request khai, hwnkhe chwngbo request ma khaio chini borok rokno, jeta chwngbo cooperate khaino chwngno kaham khe peaceful bhabe khe chwng protest khaina bagwi. Aboni bagwino je jaga chini borok protest khai tong, borokno khobor ma kwcharo, police rok bo cooperate khaidi, tei police rok cooperate ma khainai, kintu a jaga rogo buini dophani borok rok phai chwngno taisa attack rok khaikha hwnkhe le abole belai chaya kwlaio, abo hwnkhe government tei security force borok.